Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vacava ya? Vacava ya? Rogoca, iko se bera ni vuli tiko mada iko. A? Sini Bakers Fresh. O cei? Breakfast, Bakers Fresh Breakfast Crackers. Yes. O dua tale? Bakers Fresh Breakfast Crackers. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi, turaga na marama, cauravou, na kena gauna yalewa, qo dua na gauna namaki baleta ni vakarau buka. Kevaka o sema tu mai vanua tani sa rogo liga o tua. Kevaka o sema tu ena noda vanua, keitou vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu, io. Ena nomuni dau vakamuria tu vakamalua. Kevaka o se bera ni vakamuria, rogoca. Tekivu na katinia baleta ena rawa ni vakaotia vei iko eso na membrane difficulties. No? So na membrane difficulties. Na veiwekani na siga Vakaraubuka vaka dau tukuni ga vei keitou mai na koro. Thank God it's Friday. Vakanuinui vinaka tu ena siga Vakaraubuka nikua. Keitou tautauvata na neitou vosavosa, keitou tale dau vaqori. Ni tiko loroko. Sa yakavi tiko ni siga Vakaraubuka nikua. Io. Qo e dua na siga dau marautaki vei keda na cakacaka me dau yacova mai na siga Vakaraubuka. Da sa kila, mua ni macawa sa tu e matada. Da sa na cegu kina na cakacaka. Au raica toka na nodatou roster. Io. Siga Vakarauwai ni mataka, Siga Tabu, warai toka kina na yacaqu. Iko marau. Au na qai lai cakacaka sara beka ena siga Moniti na holiday ni qirimiti. Au na mataka lailai ni Siga Tabu, au na vakaitavi tiko kina, cegu na siga ni mataka, siga Moniti. Au mataka lailai mataka, au na tekivu sara ga na 6, suka na 12 siga levu, na qai lai on tale ni yakavi na 5. 5 kei na 12 na FIPRA Music Awards. O Maria sa veisautaka na roster, koya e job mataka, Siga Tabu, Moniti. Siga Tabu, Moniti me yali. Qai yacova mai na siga Moniti sa lila vakadua tale. Vakanuinui vinaka tale tu, io, dua na soqo levu tale ga na vakayacori tiko e Suva. Qori. Ena siga Vakarauwai ni mataka. Io. Na FIPRA Music Awards. Ena kena na nodra na mai vakaicoicovitaki. Qori. O ira na dau buli sere kei ira na dau laga sere na noda vanua. Nodra vakavinavinakataki na cakacaka era qarava. Ira qo ra dau vakamarautaki keda, au dau kaya tu. Io. Vakacava mada kevaka e dua na vuravura e sega kina na ivakatagi? Me dua na vuravura e sega kina o ira na dau laga sere. Maki sa na sega ni caka na va-, se dua na matanitu, e? Sa na sega ni caka na vakawati. E dua na matanitu e sa vagagalu sara ga qai sega ni vinaka, e? Io, na Da vakavinavinaka ni da qai dola vaqo na Viti FM na mataka lailai. Ka dina sara. Sa ra on tu mai o ira na dau laga sere, ra vakamarautaki keda tu ena siga kei na bogi. Siga Vakarauwai ni mataka era na soli tiko kina na nodra icocovi. Ena kena mai marautaki tiko na FIPRA Music Awards 2023. Au vakasamataka sara na dua na matasere ko nodratou gole i Australia, mai sureti iratou dua na marama ni Australia me lai vakaitavi dua na concert. Tarobi bula na matasere. Oi. Sa qai ratou laga na sere qo, ko na toso mai matasa, toso mai bula, qai raica na buni gone ko iratou. Io. Buni gone valagi qo na Tui Boto era na kena kai Viti. Na Paul na Danis era na kena kai valagi. Sa qai tara kacivi manager ko Jacob. Come. Jacob ena nodratou manager. Please, yo. Just explain to me what's the meaning of toso? The meaning of the song that they singing. Yeah, the toso mai matasawa. Yo, na marama qo sauma kece na nodratou qaiqai. Na passport, na vanua ratou lai tu kina, na hotel, ratou saumi mada ga na matasere qo. Sota, sota. Jacob, please. Can you explain? What's the meaning of toso mai matasawa? Vuki sara na koya. Madam, the meaning of toso mai matasawa is, "Come here, bitch." A vaqo sara ga o marama qo. You pack your bags, go back to Fiji. Na nomu ko ni vosa na teki yani. Oi, kana matasawa. Kana matasawa. What's the meaning of toso mai matasawa? Madam, I'm sorry. Yes? The short form of toso mai matasawa in English is, "Come here, bitch." Pack your bags and go back to Fiji. Vinaka vakalevu ya na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni veiqaravi nikua, veitokoni kina. Bakers Fresh. Vakanuinui vinaka tu yani na nomuni ibe ni kana. Cava beka sa saga, laukana tiko qori me ivakayakavi ena yakavi vinaka nikua, dua beka na kuro soup toa. Io. Se dua beka na kuro dal. Se mani pusi. Mani pusi, io, qo ka mani pusi, mani pusi, mani pusi, iko kana mani pusi. Io. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani ena nomuni veivale ni kuro kece sara. Vinaka vakalevu vei kemuni na marama tina. Au na dua ga noqu ivakasala vei kemuni na itubutubu. Na ka. Vei kemuni na itubutubu me ra dau qarauni na gone. E dua na cala e rawa ni drau vesu kina o ta vata kei na, sega tale ni drau veilewaia. Right. Drau vesu ga, drau kau sara ga i vale ni veivesu, ena cala qo na child negligence. Right. Au qo na nodra vakaweleweletaki na gone. Dina. Dau yaco kina vei ira na mavoa, rawa ni kau tani sara kina na nona bula e dua na gone. Na nodra vakawelewele o tubutubu, o ta kei na, ni yaco ya e vakatokai me child negligence. Au kaya tiko ga mai na ulutaga qo. Io. Dua na gone yabaki 2, qai laurai tu ni sa davo tu ga na loma ni dua na bara, wheelbarrow, sa mate tu. O, so. E tataunaki tiko beka o gone yabaki 2 qo vei dua na weka. Sini macala vei au, rau qai vei au rau na itubutubu, o ta kei na. Qai dua tale ga na veiwekani qai pasi mai yasa ni vale ya. Qai raici gone qo ni sa davo tu vua na loma ni bara qo, sa mate. Oi. E yaco qo mai Seaqaqa. Sa mate tu na gone yabaki 2 qo. Sini macala vei au, e vei rau tiko kina na itubutubu. E rawa sara ga ni rau charge-taki na itubutubu. Ena cala vata au tukuna tiko ya, na child negligence. Kakua ni vakararavitaka tale na luvemu vua e dua tale na weka, o nei, o momo, o bubu, se o tutu. Na gone me tiko ga e yasadrau, o ta vata kei na ena veigauna kece. Io, na ka au dau leqataka tiko, ni da sa cakacakataki ira mai tuba, ra sa tu mai tuba, ra qai vakaweleweletaki tale. Sa solia mai na Kalou, qori na isolisoli ni Kalou, me ra qarauni. Rua tiko na macawa nodra sereki, nanuma tiko, era me ra lesu tale i vuli me set vinaka tu na yagodra. Se macawa deme. Donu vinaka. Nikua sara sa oti kina na imatai ni macawa ni sereki. Matai ni macawa sa oti. Matai ni macawa ni sereki, macawa mai qo, tomani tale kina na ikarua ka iotioti ni sereki ni vuli vei kemuni na gone. Yalo vinaka sara. Ia. Ira na gone me ra tiko ga i yasamu. Mo kaci ga vaqo me ra rogo. Right. Me kakua ni o lai vaqara tale mai dua na luvemu ni tu mai batini wai, lai sisili tu se kaba quwawa, se dua tale na vanua tu kina, ni na yacova na gone qori e dua na mavoa se kau tani na nona bula, iko sega tale ni veilewai, ta vata kei na. Right. Kau sara ga vakadodonu, o sa lai vesu ena nona vakaweleweletaki na gone se na child negligence. Turaga kei na marama. Sa na cava tale ga kena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Da vakavinavinaka tale vakadua ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vanua ni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta, ouch mama. E, tou na qai, awa o yau. Dei me sikakaya. Tou na qai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena Tusiti ni macawa mai qo. Ni kalougata vinaka ni sa mai. Ko tiko se sega.